zoo tshaj. Kuv zoo sab uas kuv tseem tau pum peb ib tsoom Moob koom ua ib pab nyob ua ib pab, lawv puj theej tseg yawm theej tsa, coj tau lub lawm ntau txheej lub lawm ntau tas. Ua ntej nuav thov pum txug tug thaj ntawm lub Tsab Peb Caug, ntsug tsuag koj cov npuaj, peb ib tsoom nom tsoom tswv, tsoom coj noj coj qha, cov txwj laug neeg, peb ib tsoom Moob txhua leej txhua tus mos tshua. Ntawm nuav kuv lub npe hu ua Maiv Tim, Nkauj Moob xeem Yaaj. Kuv muaj 13 xyoo, nyob huv lub nroog Brooklyn Center, xeev Minnesota tuaj. Kuv txiv yog Tswv Wb Yaaj, kuv nam yog Nram Phoo Thoj. Tam sim nuav kuv tseem kawm ntawv qib 11, nyob rau huv Brooklyn High School. Kuv lub hauv paug yog kuv yuav lug kawm ua ib tug kws kug mos paab cov me nyuam yaus lug paab peb haiv neeg Moob. Kuv xaav muab lub sij hawm nuav lug has ua tsaug rua kuv nam hab kuv txiv, cov phooj ywg, cov txheeb ze txhua leej txhua tug. Nej txuj kev hlub kev txhawb, kuv yuav ntsug ntsoov mus ib txhis tsis taag tsis kawg. Tsis taag le ntawd xwb, kuv xaav muab lub sij hawm nuav lug has ua tsaug rua kuv cov sponsor tag nrho uas mej tseem siv nyaj txag tuaj txhawb nqa kuv zag nuav. Mej tej txhaj ntsha kuv yuav nqa, tej txhaj ntsig kuv yuav tsim. Yog mej tsis paam kom kuv tsis ua le caag, yog mej paam kom kuv lawm, txawm kuv tsis muaj ib pob nyaj los, laj zug, laj lwm tswv yim kuv yuav lug paab txhawb nqa mej. Xyoo laus taag txhua tug txuj kev tsim plawv, kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lug, kuag muag ab kuag muag twg, kuag mus rua xyoo laus, xyoo tshab 2014 tawm tuaj. Kuv tsuas xaav foom koob foom hmoov rua peb ib zeej tsoom Moob, nqaj tshab kuas tau noj, dlej tshab kuas tau haus, nyob tsuag le zeg kho le tshua. Ua tsaug.